Сая төркеме үткән Булаттың 90-нчы елларында барлыкка килгән. Ялкынлы, саф башкорт телендә башкарылган йырдар халык хыюын яулаган. Марат Ягъфәров төркемнең солисты, ысын патриот икән. Безнең халыктың йырга бай икәне һөйләп торырга лаек бит. Йырга, моңга, ул эпос, ул өчен борынгы халык. Безнең борынгы халык йырларын йырлаган, бейгән, шундый нәмәләрне тотып, шуларга акырып торырга кирәк. Халыкты шулай ук артистларның төркем таркалуына караштары кылык кындыралар. Ничек килеп сыкты бу хәл? Хәзер төркемдәшләр нинди мөнәсәбәтләрдә икән? Юк, без дөрес кенә җавап бирә алмаспыз. Марат Ягъфәров үзе әйтсен. Юк, кыргыз түгел ул. Башка аталарына шулай инде, аралашабыз, булар хәзер аралашабыз. Ничек кенә булмаһын, Марат Ягъфәров тик ултырмай. Көйдә ишетү менән йырлау теләге туа ди ул. Бәлки шул сәбәпле йырсы балаларны вокал серләренә өйрәтәләр. 136-нчы башкорт лицее укучылары был дәресләргә җитди карай. Марат Ягъфәров иҗат иткән йырҙарҙы кескәй йырсылар зур ҡәнәғәтлек менән башҡара. Лицей йырҙары исемле йыйынтыҡ балаларҙың тәүге ҡаҙаныштарының береһе. Ләкин Марат Ягъфәровтың ижады бының менән генә сикләнмәй. Электән фото менән мауығыу йырсының хәҙер профессиональ һөнәренә әйләнгән. Бик күп йырҙар авторы, Сая төркеменең солисы Марат Ягъфәровтың бихисап фотоһүрәттәрҙән торған коллекцияһы ла бар. Уларҙың иң сағыуҙары, иң үҙенсәлеклеләре төрлө журналдарда баҫылып тора. Хәҙер йөҙәрләп эш йыйылған, бер 2 йылда инде. 3 йылда да. Хәҙер йыйылғандан йыйыла инде. Уйлайым инде, улай дальше аҙаҡҡа кире шулай китһә, выставкаға йыйылып бөтә, еще бер 100 баһа авторынан йыйыла. Йырға ғашиҡ кеше бер ҡасан да моңға битараф ҡала алмаясаҡ. Үҙ аллы ижад итеүҙең ыңғай яҡтары күберәк. Бында тик үҙ көсөңә ышанып эшләйһең. Яңы офоҡтар асыла, мөмкинселектәр килеп сыға. Тик теләк кенә кәрәк. Йондоҙҙар тормошо бик ҡыҙыҡлы шул. Үҙегеҙ күрерһегеҙ киләһе тапшырыуҙа.